Herkese merhaba. Şimdi size çok pratik, yapımı çok kolay bir tatlı göstereceğim. Adı palmiye. İhtiyacımız olan tek şey milföy hamuru ve pudra şekeri. Ben de buradayım. Dahan da burada patates kızartması yapıyor kendi için. Evet. Palmiye tatlısını yapmak için milföy hamurumuzun 4-5 tane katını üst üste koyuyoruz ve 1-2 saat birbirine yayılıp bütünleşmesini beklemeye bırakıyoruz. Artık bu böyle bütün tek bir hamur gibi oluyor. Daha sonra şimdi birkaç saat üst üste yayılmaya bıraktığım milföy hamurlarını böyle tek bir hamurmuş gibi yoğuruyorum. Ben de izliyorum. Böyle sanki tek bir hamur yapmışım gibi. Şu an yoğrulmuş bir halde hazır. Şimdi tezgahıma pudra şekeri serpiyorum. Bu pudra şekeri iyice hamurun içine işleyecek. Bunun üzerinde açarken. Milföy hamurumu koydum pudra şekerinin üzerine. Açmaya başlıyorum. Çok güzel oldu. Tamamen her şeyi süpürdü. Pudra şekerleri onun içine işleyecek Üstteki yani. tam bulaşmadıysa zaten böyle çevirdiğinizde bulaşacak. Çünkü bizim döndürdüğümüz şey de ona bulaşmış olacak ve dağıtacak bütün o yaptığımız şeyi. Evet Dahancığım. Sonra biraz daha pudra şekeri serpiyorum. Hem üzerine hem de tezgaha. Çok hafif bir tatlı oluyor bu. Açtığımızda ulaşmamızı istediğimiz kalınlık normal milföy hamuru kalınlığının birazcık daha incesi. Çok az. Son olarak üzerine gene pudra şekeri serptim. Şu kenarındaki bozuk yerlerini alıyorum. Evet. Kenarındaki bozuk yerlerini aldım. Şimdi burada birazcık daha açayım. Bana biraz kalın gibi geldi. Şimdi iki uçtan sırayla katlıyorum. 1 santim buradan. Bir santim burada. Sonra yine geliyorum. Biraz daha pudra şekeri serpelim. Sıkı sıkı sarıyoruz yani. Eşit miktarda. Bir buradan bir oradan. En son burada buluşuyorlar. Bu şekilde üst üste getiriyorum. Şimdi dilimleyip tepsiye dizeceğim. Şimdi bunları dilimleyeceğim. Her bir dilimi tepsiye dizeceğim.
İlk dilimin şekli biraz daha bozuk olacak. Diğerleri daha güzel olacak. İlki kenarda kaldığı için. Biraz mesafeli koyuyorum. Pişince yayılıyorlar. Bir tepsim doldu. Çok az bir miktar kaldı. O az miktarda küçük bir tepsiye daha koyacağım. Şimdi bunu 180 derecede ısıttığım fırına koyuyorum. Ve kızarana kadar fırında bekletiyorum. Şimdi fırına koyuyorum. İkinci daha küçük tepsimi getirdim. Şu kenarlardan artan bozuk parçaları da yoğurup hemen değerlendireceğim. Şekli öbürleri kadar düzgün olmasa da boşa gitmesin. Artanlardan da böyle küçük, daha az gösterişli ama tadı aynıdır. En azından hamur boşa gitmesin. Bunları yaptım. Fırında şu anda pişiyorlar. Zaten çok kısa sürede pişecekler. Fırının içindeki tatlılarımız çıtır çıtır olana kadar fırında tutacağız. Zaten rengi de hafif kızarmış olacak. Piştiğini oradan anlayacağız. Ama arka tarafı daha çok mu pişiyor? Onu kontrol edin. Herkesin fırını farklı hareket ediyor. Her alt tarafları daha çabuk pişiyorsa hepsini biraz tersini çevirip 1-2 dakika da öyle bekleseniz iyi olur. Benimkiler alttan biraz daha kızarmıştı. O yüzden ben hepsini tersini çevirdim. Bir 2-3 dakika daha tutacağım bu şekilde. Ben ilk ana tepsiyi çıkarttım. Şu an bu şekildeler. Tabağa aktaracağım. Sonra da Dahan tadımını yapacak. Evet. Dahan tadına bakıyor. Beğendin mi? Dayanamadı. Ben videoyu başlatmadan yemeye başladı. Bir daha ısır bakalım. Beğendiğinden emin olayım. Afiyet olsun.